Saludos cordiales, estimada docente Rosa María Castillo Sánchez y compañeros. Soy la estudiante Rosa Nicole Sánchez Ballena de la Escuela Profesional de Enfermería de la prestigiosa Universidad Señor de Zipa. Voy a presentar mis materiales para hacer el lavado de manos. Para ello tenemos como primer material un grifo con agua, un recipiente para recolectar el agua, jabón líquido y una toalla de uso personal. Ahora voy a presentar los 5 momentos para la higiene y lavado de las manos. Como primer paso tenemos antes de tocar al paciente, como segundo paso antes de realizar una tabla antiséptica, como tercer paso después de estar en riesgo de exposición de líquidos corporales, como cuarto paso tenemos después de tocar al paciente y como quinto paso tenemos después de contacto con el entorno. Como primer paso vamos a aperturar el grifo y nos mojamos bien las manos con agua. Después depositamos sobre la palma de la mano una cantidad de jabón suficiente para cubrir toda la superficie de las manos. Frotamos las palmas de las manos entre sí. Frotamos la palma de la mano derecha contra el dorso de la mano izquierda, enfocando los dedos y viceversa. Frótese las palmas de las manos entre sí con los dedos entrelazados. Después frotamos el dorso de los dedos de una mano con la palma de la mano opuesta agarrándose los dedos. Como sexto paso tenemos con un movimiento de rotación, cogemos el pulgar izquierdo atrapando con la palma de la mano derecha y viceversa. Frotamos después la punta de los dedos de la mano derecha contra la palma de la mano izquierda, haciendo movimiento de rotación y viceversa. Después nos mojamos las manos con mucha agua. Con una toalla de uso personal nos secamos las manos y con esa misma toalla cerramos el grifo y así tenemos nuestras manos limpias y